Bobo, Daddy Wee? Ha? Sino bumili polvo mo? Ha? Sino bumili polvo? Bobo, Daddy Wee. Amen, Daddy. Ah, pasuot mo kay Daddy. Daddy. Suot natin, dali. Para guwapo. Yan. Kailangan lang kataas para sumampay. Pa. Ha? Pa. Ano? Meron pa. Lalo. Lana. Pa, yung Natumba ka? Natumba. one. Iwan? Tumba, Daddy. Anak, sino bumili? Daddy. Aray ko. Sino bumili polvo mo? Magugupit si Daddy. Nak, sino bumili polvo mo? Daddy. Nasaan na yung polvo? As. Taas. Saan binili ni Daddy? Ayo. Malayo. Ayo. Sino bumili polvo mo? Oho.